كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري. ثم قال الشيخ, цул тӀаьхьа шайхано элира, رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб, хӀокху 19-я страница ю. ХӀан, шу дика гена. Цул тӀаьхьа шайхано аьлла: وأنواع العبادة التي أمر الله بها, АллахӀа де аьлла амар дина долуш долу Ӏибадатшан дакъонаш, مثل الإسلام, исламах тера, АллахӀна муьтӀахь хилар, والإيمان, ийманах тера, والإحسان, оцу ихьсанах тера. Ихьсана цунна уггар гӀолехь долуш долу довзийтар цунах, и хӀун бохург ду, пайхамаро хаийтина вайга, عليه الصلاة والسلام: أن تعبد الله كأنك تراه، وإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ахьа АллахӀан Ӏибадат дар ду хьайна АллахӀ гуш волуш санна, хьуна гуш вацахь а, цо АллахӀан хьо гуш ву хьуна аьлла. ومنه الدعاء, оцу Ӏибадатан декъошаха дакъанах ду дуӀа, ай Ӏибадатах ду-кх иза. والخوف, кхерар а, АллахӀах кхерар. Масалан, новкъахь хьан вогӀуш хенахь, деана цхьа хьерадаьлла, цхьа жӀаьла тӀедетташ эццехь кхеравалар, иза кхерар, эццехь кхеравалар хӀума дац, делахь а мостагӀа хуьлу цхьана дехьа махкахь вар бохуш хӀокху охьа а хиъна, цунах кхераволавелча, иза ширкан кӀел догӀуш ду, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. АллахӀах кхерар ду, والرجاء, АллахӀе сатийсар ду, тӀаккха хӀокхо иза хӀора хӀуманна билгал ца даьккхина, нохчийн маттахь цхьа маьӀнаш долуш дешнаш ду кхузахь, цундела Ибн Усайминс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо царна юкъахь йолу языковой разница юй, иза билгал йоккхуш цхьацца хӀума хьахдина цо. طمع في قريب المنال аьлла цо. Ай, герга долуш долу, тӀекхочуш долу хӀума дуй, герга долуш долу, адам тӀекхочуш долу хӀума, цуьнга сатасар ду-кх иза аьлла. Ай, АллахӀе къинхетам, АллахӀе гӀо, АллахӀ вайн герга ду-кх, ша мел долу хӀума АллахӀ герга ву вайн. ТӀаккха цундела АллахӀе сатийсар ду иза. ТӀаккха والتوكل, АллахӀан тӀе болх биллар ду, Ӏибадат ду иза шадерш. والرغبة, иза а сатийсар ду, амма и муьлха сатийсар ду аьлча, Ибн Усайминс баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна: محبة الوصول إلى الشيء المحبوب. ТӀекхача лаар ду иза дезаш долчу хӀуманга. محبة الوصول, кхача лаар ду, إلى الشيء المحبوب, дезаш долчу хӀуманга. АллахӀе къинхетаме, АллахӀо гечдаре. Уггар доккха вайн дезаш долу хӀума, иншааллахӀ, АллахӀ гаре, лекха волчу АллахӀо ша гойтийла-кх вайна. ТӀаккха والرهبة, иза АллахӀах кхерар ду иза, делахь а кхерамани цунна юкъа йолуш йолу башхо Ибн Усайминс юха а цо хьахийна шен жайнехь, خوف مقترن بعمل, Ӏамалаца хоттаделла долуш долу кхерар. Ай, кхераш ву иза, хашият муха ю? Кхеравалар хавфа декъа кхеравалар ду хӀуманах. Амма хашият и хьайн жӀаьла хьан тӀе ма-деддехь, цунах кхеравелла хьан эццахь, цунна тӀулг туьйху-кх, Ӏамал ю-кх иза ахь эццехь йинарг и кхеравалар оцу хӀуманах кӀелхьарвала. Иза хашият ю-кх. Такъва иштта ю, хашият а иштта ю. ТӀаккха والخشوع, смиренность ю-кх иза. Цунна хӀун аьлла шайхо, Ибн Усайминс, رحمه الله: ذل باستسلام لقضاء الله. АллахӀе кхел юй, цунна муьтӀахь а хуьлуш, АллахӀана охьатаьӀна хилар ду иза, аьлла-кх цо. АллахӀан охьатаӀар, АллахӀан хьалха охьатаӀар, ай смиренность ю иза, АллахӀан кхелан реза а хуьлуш, цунна муьтӀахь а хуьлуш. Рахба яра иза, خوف مقترن بعمل, рахбат яра иза, хашият со галвелла, рахбат ю иза, Ӏамалца хоттаделла долуш долу АллахӀах кхерар. والخشية, хашият аьлча хӀун хуьлу аьлча, الخوف بعلم عظمة من يخشاه. Ша кхоьруш волчун, цуьнан воккхал, цуьнан ницкъ бойза а бойзуш кхерар ду иза цунах. Ай, АллахӀ вовза а вовзуш, цуьнан ницкъ бовза а бовзуш, цуьнан воккхал, цуьнан величество ю, иза йойза а йойзуш цунах кхерара, цунах хашият олу. Ховф просто кхерар ду, рахбат Ӏамал йолуш кхерар ду, хьан дедда долуш хьалаха тӀулг а тухуш, масалан. Амма хашият аьлча иза хьо кхоьруш долчун и хьал дуй, хьо цунах кхерар, цуьнан воккхал, цуьнан ницкъ и бовза а бовзуш, цунах кхерара хашият а ду. والإنابة, инабат хӀун ю аьлча, АллахӀе верзар ду иза, тоба дар ду иза, амма Ибн Ӏусайминс юха билгалдаьккхина, цуьнан лугӀави маьӀна, языковое значение ю иза, الرجوع إلى الله بطاعته واجتناب معصيته. АллахӀе верзар ду иза, АллахӀан муьтӀахь а хуьлуш, АллахӀан Ӏеса хиларан гена а волуш. Иза ду аьлла цо. Цул тӀаьхьа والاستعانة, иза гӀо лахар ду, طلب العون ду-кх иза, гӀо лахар ду иза. والاستعاذة, иза гӀо лахар ду, амма, яъни, иза муха ду аьлча, طلب الحماية من مكروه. ГӀо лахар ду иза ца дезаш долчу хӀуманах. Ца дезаш долу, вайн ца дезаш долу хӀума дуй, цунах, ай, прибегать к Аллаху, масалан, أعوذ بالله аьлча, масалан, истиӀаза, иштта гӀо лахара, АллахӀ воцчуьнга бен иштта гӀо лаха мегаш дац шеко йоцуш. Цул тӀаьхьа والاستغاثة, иза гӀо лахар ду, амма и муха гӀо лахар ду аьлча, طلب الإنقاذ من الشدة والهلاك, аьлла Ибн Ӏусайминс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀига кӀелхьарваккхар дехар ду иза, халонгара а, хӀаллакьхиларах а. Масалан, хи буха хьо воьдуш а волуш, эццехь цхьа саг хьан веана хьакхаьчча, нагахь санна иза ницкъ кхочуш велахь, хьо цу хи чуьра хьалаваккха, цуьнга эццехьа со гӀо де алара, иза хӀума дац, хӀунда аьлча ницкъ кхочуш хӀума ду иза. Нагахь санна и сага ницкъ кхочуш вац, цунна я нека дан ца хаьа, я гӀийла ву иза, масалана, эццехьа оцу сагах истихза олу цунах, эццехь цуьнгара гӀо дехара, цунах велар ду-кх иза. Амма, масалан, хин буха воьдуш ву иза, гондахь цхьа а вац, эццехь дӀа мохь бетта волавелла, кхин шена дагайогӀу ца йогӀу цӀераш а юьйцуш, вайн ма хаьара луучунна эвлаяъ ву олий хьукм до, тӀаккха эвлаяашна Деле меттиг дӀаелла, цхьаболу нах бевлла, тӀаккха и мохь беттара иза ширк ду, шеко йоцуш, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. ТӀаккха оцу Ӏибадатех ду والذبح, урс хьакхар цхьана хӀуманна. И урс хьакхар кхин цхьа хӀума хаа деза вайна, иншааллахӀ, урс хьакхар, валлахӀи, урс хьокхуш болу и хӀума жертвоприношение юй, и еш болчу нехан и жертвоприношение, и урс хьакхар ма дацара шуна, шаьш дехна долуш долу хӀума дуй, цунна жоп далийтархьама луш, совгӀат ма дара цара иза даиман. Цундела уггар коьрте ширк деш болчу, АллахӀаца декъашхо лоцуш, накъост лоцуш болчу нехан уггар коьрте долуш долу цара АллахӀаца декъашхо лацара, сужудаш дар дац шуна, рукуӀаш дар дац шуна, уггар коьрте дерг даиман массо а хенахьа доӀа дар хилла шуна иза. Иза, иншааллахӀ, вай цунах дика ваха къастор ду вай иза, иншааллахӀ. والنذر, чӀагӀо яр. Ас хӀара дийр ма ду аьлла, чӀагӀо яр. АллахӀан бен чӀагӀо ян мегаш дац хӀуманна. Амма чӀагӀо ян муха мегаш ду? АллахӀан муьтӀахь ян мегаш, ца яр гӀоле ду, карахӀат ду, нежелательно ду и яр. Но йинехьа чекхъяккхар ваджиб хила тӀедогӀуш ду. Амма АллахӀан Ӏеса хиларехь чӀагӀо йиний цхьаммо, иза а вайн тӀаьхьа хьадогӀур ду, иншааллахӀ, иза чекхдоккхур дац, иза дийр дац. وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها, уьш доцурш кхидӀа долу Ӏибадатан декъонаш АллахӀо шеца де аьлла вайга амар дина долуш долу. كلها, уьш ша мел дерш, вай иза охьа мел дийцинарш, кхидӀа дерш, уьш ша мел дерш, كلها لله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан ду уьш. هذه العبادة, боху тӀаккха шайх Барракс, АллахӀо къинхетам бойла цунах, بأنواعها, Массо а шен декъошца и Ӏибадат, كلها لله تعالى, и шадерг цхьана АллахӀан ду лекха хилла волча, лекха хилла волча АллахӀа аьлла: يا أيها الناس, хӀай адамаш, массо а адамашка, اعبدوا ربكم, шаьш кхоьллина а, шаьш кхиъна волчун Ӏибадат де, цунна цхьанне лолалла де аьлла. وقال تعالى, лекха хилла волча АллахӀа аьлла: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинша я адамаша шена Ӏибадат дай бен кхоьллина ма дац ша. Селам ца доьлла вай. ТӀаккха, وقال تعالى, лекха хилла волча АллахӀа кхечу аятехь аьлла: بل الله فاعبد. Ӏибадат дойла ахь цхьана АллахӀан. وكن من الشاكرين, баркалле болчарах а хуьлийла хьо. СубхьаналлахӀ. إن الإنسان لربه لكنود. Боккъала адам шен Далла, ша кхоьллина, ша кхиъна волчунна баркалле дац-кх. Лекха хилла волчу АллахӀо шен баркалле хилар лойла вайн. Ӏабдуллах Шинкъити бохуш ву, АллахӀ реза хилийла цунна, АллахӀо латтавойла иза, оцу хьарамехь, пайхамар маьждиге, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тафсир луш хуьлу иза, Мухьаммад Амин Шинкъити бохуш, цхьа дика тафсир, Къуръанан тафсир деш, Адваул Баян олуш, и яздинчуьнан кӀант ву иза, Ӏабдуллах Шинкъити, воккха саг ву иза. Оцуьнга хаттар дира, АллахӀан шукар дар муха ду аьлла. Цунна хаза жоп делара цо: АллахӀан шукар дара, АллахӀо хьайна делла долуш долу ниӀматаш АллахӀан муьтӀахь хиларе ахь хьовзадар ду аьлла. Ай, АллахӀана, АллахӀо хьайна делла долуш долу диканаш АллахӀан Ӏеса хилар тӀехь ахь хьовса ца дара, иза ду АллахӀан шукар дар аьлла. Лекха хилла волчу АллахӀо шена муьтӀахь дойла вай. ТӀаккха кхечу аятехь лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: إياك نعبد, хьуна цхьанне Ӏибадат до оха аьлла. Ай, цунах лууш дерг: لا نعبد غيرك, хьо воцчунна Ӏибадат деш дац тхо. والعبادة أنواع كثيرة, Ӏибадата дуккха дакъонаш ду боху кхо. منها أعمال قلبية, оцу Ӏибадаташха дега Ӏамалш а ю, хӀунда аьлча ийман хӀун ду? Вай ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатехьа, вай дега тешамехьа, قول وعمل, дош а ду, Ӏамал а ю. قول القلب, даго олуш долу дош ду, وعمل القلب, оцу дега Ӏамалш ю, цо еш йолу, цо беш болу болх а бу, цуьнан Ӏамал ю. ТӀаккха шолгӀа дерг, матто дӀаолуш долу дош ду, и мел чӀогӀа бусалба ву цо бахахь а, и шахӀадат и даладеш вацахь а, и бусалба лоруш вац-кх вай. Цундела баго дӀаолуш долу дош а ду, цул тӀаьхьа цо шен меженашца деш долу Ӏибадат ду, масалан, ламаз. ТӀаккха дагцерш муьлш ю аьлча, مثل الخوف, АллахӀах кхерар, والرجاء, АллахӀе сатасар, والتوكل, яъни герга долчу, кхача герга долуш долчу хӀумане сатасар дара-кх иза, раджа. Цул тӀаьхьа والتوكل, АллахӀан тӀе болх биллар, والرغبة, тӀаккха АллахӀе, яъни хьайна дезаш долчуьнга кхачар, кхача лаар дуй, иза ду-кх иза, яъни محبة الوصول, кхачар, кхача лаар ду, إلى الشيء المحبوب, хьайна дезаш долчуьнга, рагӀба. والرهبة, АллахӀах кхерар ду иза, яъни خوف مقترن بعمل, АллахӀах кхерара Ӏамалца хоттаделла долуш долу. Кхоьруш а ву иза, цхьа хӀума деш а ву иза, оцу хӀуманах ша кхоьруш долчунах кӀелхьарвала. АллахӀах кӀелхьардо, яъни АллахӀ волчуьнга, АллахӀе гийбе дагӀа меттиг яц вай, амма кхерарг хӀун ду, цуьнан Ӏазабах кхераш ду вай, цуьнан къинхетаме сатуьйсуш а ду вай. АлхьамдулиллахӀ. والخشية, АллахӀах кхерар а ду, иза юха АллахӀах кхерар ду, иза муха ду аьлча, АллахӀа, яъни хьо кхоьруш волчунна воккхал, цуьнан ницкъ бовза а бовзуш, цунах кхерар ду-кх иза. ومنها أعمال ظاهرة, оцу Ӏибадатан Ӏамалшаха хӀун ду, оцу Ӏибадатаха гуш йолуш йолу Ӏамалш ю. ظاهرة, أي بينة, гуш йолу нахана. Муьлш ю аьлча, وهي, уьш ю, أعمال الجوارح, меженаш юй, цара еш йолу Ӏамалш ю уьш. كالاستعانة, гӀо лахаре хьаьжжина, масалан, маттаца лохуш ду иза, куьйгаца лохуш ду иза. ТӀаккха والاستعاذة, иза гӀо лахар ду иза, ца дезаш долчу хӀумангара кӀелхьарваккхар лахар ду иза, лекха хилла волчу АллахӀо кӀелхьардохийла вай. والاستغاثة, иза гӀо лахар ду, халой, халкъ хиларахи кӀелхьарваккхар лахар ду-кх иза, истиӀаза, истигӀаса, гӀо лахар ду иза. Цул тӀаьхьа والذبح, иза хӀун ду, урс хьакхар ду, иза хьан гуш йолуш йолу Ӏамалш ю уьш, والنذر, тӀаккха хӀун ду, чӀагӀо яр, ша цхьа хӀума дийр ду аьлла чӀагӀо яр а ду. ومنها, оцу Ӏамалшах ю الركوع. РукуӀ дар а, والسجود, сужуд дар а, والصيام, марханаш кхабар а, والحج, хьаж дар а, والجهاد, жихӀад дар а. ТӀаккха ламазан билгалонаш йийцина, мархан билгалонаш йийцина, закатан ца хьахийна хӀокхо, делахь закат а царах ду, юха хьаьжан билгалонаш йийцина, юха жихӀад хӀунда хьахийна, масалан, Барракас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, гуш долу Ӏамал мета-вита ю иза. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха, хӀинца арканул ислам вайна ма-хаъара, пхиъ ю-кх уьш. Цхьаболу Ӏеламнаха, исламан бахаш дуй, ялхалгӀа бух лерина дела иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа وهناك أنواع أخرى, тӀаккха кхин а ду бах декъаш, и другие разделы тоже есть бах кху. Кхин а дакъош ду Ӏибадатана, وإنما ذكر الشيخ هذه, амма хӀорш хьахийна шу шайхо Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххабс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо уьш хьахдина бах على سبيل المثال, масалан. Яъни, пример ю, к примеру, хьахийна ду цо уьш. Иштта доцурш кхин а Ӏибадаташ ду. ولهذا قال, цундела цо аьлла: وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها, уьш доцурш а Ӏибадатан дакъонашаха, АллахӀо шена де аьлла Ӏибадат дина, амар дина долуш долу, كلها, и шадерш ду, لله, цхьана АллахӀан, цундела аьлла бах цо иза. ХӀунда аьлча кхин а Ӏибадат долу дела. فالعبادة محض حقه سبحانه وتعالى. Ӏибадата декъ векъ цхьана АллахӀан хьакъ ду-кх иза. Ай, чисто его право эр ду-кх цунах, только его право. Оцу цхьана АллахӀана хьакъ ду иза Ӏибадат, кхин цхьана цхьа а Ӏибадатана, шена Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а вац. Цундела АллахӀу ла илахӀа, Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а вац, иллаллахӀу, цхьа АллахӀ воцург. والدليل قوله تعالى, вай хӀинца дийцина долчунна тӀенисвеш дерг АллахӀан дош ду: وأن المساجد لله, маьждигаш бакъволу АллахӀан ду, فلا تدعوا مع الله أحدا, аша ма кхойкхийла, аша лолал ма дойла АллахӀца цхьанний. Аша ма кхойкхийла цхьанний, цхьаьнгий. ТӀаккха: السجود والصلاة لله وحده. Сужуд, ламаз цхьана АллахӀан ду-кх. والمساجد إنما تبنى لعبادته وحده. Маьждигаш, шадолу маьждигаш бакъволу деш ду, дуттуш ду уьш, تبنى, дуттуш ду уьш, لعبادته وحده, оцу цхьана АллахӀан Ӏибадат дархьама, цунна цхьанний, кхин цхьанний Ӏибадат деш доцуш. لا شريك له, оцу АллахӀаца цхьа а декъашхо вац. فلا تدعوا مع الله أحدا, оцу АллахӀаца цхьаьнгге аша ма кхойкхийла бохург, أي لا تعبدوا مع الله غيره, аша Ӏибадат ма дойла АллахӀца цхьанний а кхин. Ай, АллахӀан Ӏибадат деш ду шу, масалан, бусалба ду боху аша шаьш, кхин цхьанний Ӏибадат ма дойла аша. ХӀунда? الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم لهم الأمن وهم مهتدون. ТӀаккха шаьш иман а диллина, шайн иман дуй, шайн АллахӀах тешар дуй, иза зуламца эца а деш, то есть которые не смешали свою веру с несправедливостью, шайн иман зуламца эца а деш хилларш буй, царна паргӀато ю, маршо ю боху АллахӀо, уьш нийсонан тӀехь берш бу боху АллахӀо. Цундела оцо билгалдоккху вайна, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رسول الله، ومن لا يظلم نفسه», шена дина зулам ца деш мила хир ву аьлча, хӀунда аьлча вай, масалан, исраф дича а, вайн ваьшна зулам ду, вай нахана ца дича а, ваьшна зулам дарах кӀелхьардовлуш ма дац вай, цхьа а асхьабаш аьлла хилча, вай хӀета а, вита а дац. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла цунна, царна Къуръан чуьра: «ألا إن الشرك لظلم عظيم», аша само йи, аша бакъалла АллахӀаца декъашхо лацара доккха зулам ду шуна аьлла. Цунах бохург хӀун ду, бусалба волушехь саго шен ийман, шен тешам оцу ширканца эба йиш йолуш бу цо иза. И нах ширка а ца деш, ийманехь чекхбевлла болуш болу нах, царна паргӀато, маршо а ю, царна уьш нийсонан тӀехь а бу, иншааллахӀ. Лекха хилла волчу АллахӀа царах дойла вай. ТӀаккха: «ولا تتوجهوا بطلب الحوائج إلا إليه», шу ма доьрзийла بطلب الحوائج, шайн хьаштонашна, уьш, царах шаьш паргӀатдахар доьхуш, я шайн хьаштонаш йоьхуш, шайн нуждаш ю, уьш йоьхуш, إلا إليه, оцу цхьана АллахӀига бен. كما قال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀо аларах терра: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. Ахьа ма кхойкхийла АллахӀ витина хьайна пайда ца бечуьнга, я хьайна зе а ца дечуьнга. فإن فعلت, нагахь ахь и дахь, ай АллахӀ витина ахь цхьаьнгге кхечуьнга доӀа деш хьо велахь, хьо доьхуш цхьаъ велахь, فإنك إذا من الظالمين, баккъала а хьо ву-кх зулам динчарах. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, зулам ширка а хилча, тӀаккха АллахӀо ша воцчуьнга хьайна пайда ца бечуьнга, я хьайна зе а ца дечуьнга деха а ма деха бохуш хилча, цул тӀаьхьа ахь и дича хьо зулам да ву бохуш хилча, и зулам бохуш дерг цигахь بمعنى إنك من الكافرين, тӀаккха хьо керста нахах ву аьлла ду шуна. Кхузахь долуш долу зулам именно куфр, ширк ду шуна, лекха хилла волчу АллахӀа цунах лардойла вай. ТӀаккха, ادعوا ربكم تضرعا وخفية, аша кхойкхийла шайн Деле шаьш кхоьллина волчуьнга, шаьш кхиийна волчуьнга, تضرعا, ай, охьатаьӀна долуш, ду цуьнан маьӀна, амма тафсирашкахь къаьстина Ӏабдуррахьман СаӀди, оцу Тайсирул Каримир Рахьман, цу чохь цо тадарруъ, илхьахь олий даьлла ду цо, настойчивость юй, юха-юха доьхуш, хьайн дехарах юха ца волуш. ДоӀа дар дуй, юха-юха, юха-юха, юха-юха АллахӀе доӀа дар долуша, وخفية, къайлах. Къайлах бохург хӀун ду, мохь ца беча рияъ дуй, показуха юй, цунах ларлуш. Кхойкхийлаш, إنه لا يحب المعتدين, баккъала АллахӀана дозанала дехьабуьйлуш берш беза а ма ца беза. Дозанала дехьабуьйлуш берш беза а ма ца беза. ТӀаккха, ألا إن لكل ملك حما, само йиъаш баккъала хӀора паччахье шен доза ду, ألا إن لله، وإن حمى الله محارمه, баккъала АллахӀе доза, АллахӀо хьарам дина долуш долу хӀуманаш ду. Цо ма де аьлла долуш долу хӀуманаш, цараха вай дехьадовла, генадовла йиш йоцуш. Цундела АллахӀо шега меллаша юха-юха шега даиман доӀа а деш, меллаша шега кхайкха а, шега деха а боху вайга, тӀаккха вай ойхьа вай дӀа мохь беттар ца оьшучу кепара, цунах хӀун хуьлу, АллахӀо ца магадина долуш долу дозанашала вай дехьадуьйлар хуьлу-кх иза. Лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай. Цул тӀаьхьа, فمن صرف منها شيئا لغير الله. Оцу Ӏибадаташах цхьаъ а АллахӀ воцчуьнга дӀахьовзийнарг вуй, صرف дӀахьовзийнарг а АллахӀ воцчуьнга оцу Ӏибадаташах цхьаъ а, цхьа хӀума а, فهو مشرك كافر, иза АллахӀаца декъашхо лаьцна керста ву-кх иза. لأنه, хӀунда цо дина дела, أشرك بالله, АллахӀаца цо накъост лаьцна дела Ӏибадатехь. АллахӀаца цо декъашхо лаьцна дела. Ай, цунах лууш дерг, عبد مع الله غيره, АллахӀаца цо кхечунна Ӏибадат дина дела. وجعله ندا لله في عبادته, цо вина дела оцу АллахӀаца цхьаъ нисса АллахӀан Ӏибадат дарехь. Кхечу ма ду вайн, иншааллахӀ. والدليل قوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан дош ду вай хӀинца дийцина долчунна тӀе нисвеш дерг: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به. АллахӀаца кхин делаг кхойкхуш цунна Ӏибадат деш верг, لا برهان له به, и кхайкха цхьа а шен буха а боцуш, яъни, АллахӀу, субхьаналлахӀ, яъни, ша цхьаъ хилар билгалдаьккхина лаьтташ ма дуй вайн, шиъ хилча хӀун хир дара хӀокху дуьненах хьан ма дийциний, массо а кхоьллина долуш долчу хӀуманах а хьан ма дийциний АллахӀу. ТӀаккха, فإنما حسابه عند ربه, баккъала а цунна хьесап дара, цунна Далла гергахь ю, ай, АллахӀу ша хьесап дийр ду цунна, إنه لا يفلح الكافرون, тӀаккха хьесап муьлхарг ду, хӀокху тӀаьхьара дешнаш билгалдоккху, إنه لا يفلح الكافرون, баккъала а керста наха декъала хуьлуш а ма бац, субхьаналлахӀ. ТӀаккха АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, АллахӀаца кхечуьнга цхьаьний, АллахӀан Ӏибадат дечу юкъана кхечунна Ӏибадат дар хӀун хуьлу цунах, тӀаккха керстанал ду иза, хӀунда аьлча АллахӀо цуьнан хьесап шена гергахь ду боху, шегахь ду, керста нах декъала хуьлуш а бац боху. وقال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, АллахӀан Ӏибадат де аша, цуьнца цхьа а хӀума декъашхо ма лацаш. Я адам а, я дитта а, я цхьа а хӀума, и شيئا бохуш долчо массо а хӀума юкъалоцуш ду цо. وقال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: لئن أشركت, ахь шеца декъашхо лацахь шена деш долчу Ӏибадатехь, ليحبطن عملك, хьан мел йолу Ӏамал дӀаер ма ю, ولتكونن من الخاسرين, хьо эшамехь хиллачарах хир а ма ву. Ай, субханаллахӀ. وقال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла тӀаккха: ولو أشركوا, оцу наха керстанал дича, шена Ӏибадатехь декъашхо а лаьцна шеца, لحبط عنهم ما كانوا يعملون, цара мел еш хилла йолуш йолу дика Ӏамалш царах дӀайовр ма яра. فمن صرف شيئا من أنواع العبادة لغير الله, оцу Ӏибадатан декъонашах АллахӀ воцчун кхечуьнга цхьаммо хьовзийча хӀун хир дара? فهو مشرك كافر, иза АллахӀаца декъашхо лоцуш волу керста стаг ву иза. وعمله حابط, цуьнан Ӏамал дӀаяьлла а ю-кх. Масалан, доӀа дарх, цхьаьнгге дехарх керста ца хуьлу бохуш цхьа философиш ма яьлла наха вайн ма-хаъара. И Къуръанан хьалдуьзна ма дуй оцу хӀуманна дуьхьал. Амма цхьа аят ду, масалан: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. АллахӀа аьлла: «ХӀай Ӏийса, Марьям кӀант, ахьа аьллий нахе, сой, сан наний АллахӀ вити шайна ши дела лаца?» аьлла. СубханаллахӀ. Тахана и христианский Ӏакъидат, цхьа жима цуьнга хьаьжна верг, уьш бовзуш волчунна хаьа, оцу христианашна юкъахь, я католикашна юкъахь, я протестанташна юкъахь, я православнашна юкъахь, цхьанна царна юкъахьа Марьямана Дела ву олуша, цхьаъ Дела ю олуш, цхьаъ вац царна юкъахь. Церан Ӏакъидат яц иза, цара олуш дац иза. Амма АллахӀа хьукм дина, цемах Дела яр, муха дина, цара цуьнга деш долу доӀанаш. Тахана оцу керстанех хьал муха ду аьлча, оцу Марьями сарт сурт ду бохуш, и цхьа икона тӀехь цхьа хӀума йила а йилина, цхьа зуда йила а йилина, оцуьнга доӀанаш до цара. Шайн йолуш йолу хьаштонаш цуьнга дӀаюьйцу цара, шайн гечдар доьху цара. Ай, и ша мел долу уггар дукхах долуш ду, и гечдар дехар а доӀа дар ду шуна. ДоӀа дац, اللهم اغفر لي, я АллахӀ, суна гечде ахь, тӀаккха доӀа ма ду и АллахӀига деш. Ша мел долу хӀуманаш оцу Марьямига цара тахана а цу хенахь деш доӀанаш хилла, и цу хенахь уьш галбевллачу дуьйна сахьа, Инжил тӀера уьш хьовза а дина уьш галбевллачу дуьйна сахьа, оцу Марьямана, АллахӀера маршо хуьлийла цунна, оцу Марьямера, оцу Марьямана Дела ю аьлла цхьа саг вац царах. Вай ца боху цхьа арахула буьйлабелла еш болу, именно церан дешан бу бохуш берш церан богословш эр ду-кх вай шайна гергахь, в кавычках. ТӀаккха АллахӀо цундела хӀун дина, яъни, цара шеца накъост лацаран, цара цунах а, цара Ӏийса пайхамаран Делан кӀант ву бах цара. Амма хӀара Дела ву, Дела ю, хӀума ма ца бахи цара, хӀара адам ду бах цара. Цхьана дас-нанас йина ю бах, яъни, елла ю бах, Ӏийса ма вуй цара, алейхиссалам, яъни, цуна человеческая сущность умерла, а как Бог он есть живой олуш, цхьа хӀума ду церан къаваӀидашка хьадохуш. ТӀаккха цуна а дела, тахана эцу тӀехь билгал долу вайна АллахӀе воцчуьнга доӀа дича, цунах Дела вар и хилара лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай цунах. وبعد أن ذكر الشيخ أنواع العبادة, шайхо, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб ву-кх иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо хьахийначул тӀаьхьа Ӏибадатан дакъонаш, ذكر دليل كل واحد منها, оцу массо а ша дийцина долуш долу Ӏибадатчий, массо а хӀумана иш АллахӀ воцчун иш дан йиш ца хиларана, тӀенисвеш хӀума хьахдина цо. ХӀун ду уьш? قال, цо аьлла, وفي الحديث, хьадис пайхамар къамелехь ду, алейхиссалату вассалам, الدعاء مخ العبادة, доӀа Ӏибадатана мозг муха олу-м ца сан бохург дийча. Ихе, хаза дац и тӀум ю аьлча. Короче, корта бу-кх иза доцдича, Ӏибадатан корта бу эр ду-кх вай. ТӀаккха коьрте ду бохург ду иза, иза муха ду, масала, الحج عرفة аьлча, хьаж Ӏарафат ду, ай, Ӏарафат доцург кхин а Ӏамалш ма юй вай, уьш ца йича хьаж ца хуьлуш. ТӀаккха делахь а оцу, массо а оцу хьажан юккъехь уггар деза Ӏамал и Ӏарафат дийнахь деш долу, цу меттехь деш дерг доӀа ма дуй дукхах дерг. Иза ду бохург ду иза. Цундела الدعاء مخ العبادة аьлча, цигахь цхьа жима иза в достоверности, цхьа жима гӀийла ду аьлла разногласие ю оцу хьадисехь, амма и хьадис вукху хьадисо чӀагӀдо, хӀинца цо иза хьадуьйцур ду. Оцу Ӏибадатчех, массо а Ӏибадатчеха уггар деза долуш долу Ӏибадат доӀа ду аьлла маьӀна долу цуьнан. والدليل قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду далил: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Аьлла, шу кхоьллина волчу, шу кхиийна волчу шу Дала: «ادعوني», соьга дехаш, «أستجب لكم», аса жоп лур ду шуна. ТӀаккха цуьнан противоположное понятие хуьлу-кх мафхумул мухалафа. Иза хӀун хуьлу? Аша соьга ца дехахь, аса жоп лур дац шуна. Аша шаьш ма боху, масалана, оха доьху, оха цаьрга кхойкху, амма ницкъ кхочуш верг АллахӀ бен воций хаьа тхуна, АллахӀо цаьрга дойту олий, и ойла а йолуш, цхьа Ӏовдал философи яьлла-кх, иза муха ду аьлча, масалан, со цхьаьнгге ахча деха, декхар деха вахана, масала, АллахӀан масал кхин доккха ду, делахь а, масал, жима масал ду-кх иза, оцу тӀехь а иштта хилча, кхидӀа муха хир ду иза? Со цхьаьнгге ахча деха вахана, оцу сагехь ахча хьенан ду, оцу цхьана саго, цуьнгахь ахча дан а дац. Ас цуьнга боху, хьа а веана, хьенан яхке ахча ло соьга юхалург. ТӀаккха цо боху цуьнга деха, цо ца делча суна хуьлуш дац, со хӀокхуьнга, яъни, кхаа баттахь латтахь, цуьнан соьга и дала дан а дац. ТӀаккха наха хӀун эр ду суна, со хӀокхуьнга декхар деха вахча оцуьнан ахчанах? Ӏовдал ву эр дац? Иза ду-кх иза, яъни, субханаллахӀ. ХӀара кхин а чӀогӀа Ӏовдалалла ю. ТӀаккха и ницкъ кхочуш верг АллахӀ бен хила а ца хилча, аша кхойкхуш болу, аша доьхуш болчеран ницкъ хила а ца хилча шуна и дала, АллахӀо ца далийтича, тӀаккха, субханаллахӀ, яъни АллахӀо шега ца дехча, ша шега дехчий бен ша лур дац бохуш а хилча, тӀаккха готтар Ӏовдал хуьлу иза. Лекха волчу АллахӀ лардойла вай цунах. إن الذين, тӀаккха хьовса шу, إن الذين يستكبرون عن عبادتي. Баккъала а шаьш шена Ӏибадат дарах куралла еш берш. Дуьххьара аятан юьхьенгахь хӀун аьлла? «ادعوني», соьга дехаш, доӀа хьахдина, цул тӀаьхьа, «إن الذين», ай, ца доьхуш берш муьлш бу? «يستكبرون عن عبادتي», суна Ӏибадат дарах куралла еш берш бу уьш, субханаллахӀ. Ай, доӀа дар, кхайкхар Ӏибадат хилар билгал долу хӀокху аятехь, «سيدخلون جهنم داخرين», жоьжахати чу гӀур бу уьш, оцу жоьжахати чохь даиман хир а болуш. Ай, хранить беш цу чохь дуй. Лекха волчу АллахӀ лардойла вай. والآيات التي فيها الأمر بالدعاء والثناء على الداعي، والآيات التي فيها الأمر بالدعاء، доӀа де аьлла амар долуш долу аяташ, والثناء على الداعين, и доӀа деш берш буй АллахӀе, уьш хастабеш долу аяташ, сана, яъни, уьш хастабар ду-кх иза, كثيرة, дуккха ду уьш. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: «ادعوا ربكم تضرعا وخفية», аша кхайкхаш шаьш кхоьллина волчу, шаьш кхиийна волчу шайн Деле, цунна охьатаьӀна а долуша, меллаша кхойкхуш. Кхайкхаш аьлла. وقال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла юха: «وإذا سألك عبادي عني», хьоьга сан лайш сох лаьцна хаьттича, «فإني قريب», баккъала а ша гергахь ву хьуна. Ша гергахь ву. «أجيب دعوة الداع», доьхуш волчун дехаран жоп луш ву ша. «إذا دعان», субханаллахӀ, цо шега дехахь. إذا хӀун ю вай? ХӀокху чохь ша верг доьшуш ву, ولله الحمد. Яъни, хьарфу шарт ю-кх иза. Условие ю-кх иза. «إذا دعان», если он меня попросит, боху АллахӀо, шега дехахь. Яъни, хьенехкига цо дехахь, шен луучун ойла ву аьлла хьукма а дина цуьнга цо дехча, шега, шен йий бен цуьнга и дайкха ницкъ кхачаш бац аьлла цуьнан ойла хилча, ас цуьнга долуьйтур ду-кх цунна бохуш йолу понятие аьттехьа яц цига. Соьга дехахь. ТӀаккха массо а меттехь хьоьга хаьттича, ахь ала ахь: «ويسألونك», цул тӀаьхьа «قل», «ويسألونك», хьоьга хоттур ду хьуна, «قل», ахь ала ахь шадерг. Амма цхьа аят ду-кх лекха волчу АллахӀо далийна: «إذا سألك عبادي عني», сан лайш, го, عبادي, кхечанхьа «يسألونك» ду массанхьа, кхузахь عبادي, сан лайш соьга, сох лаьцна хьоьга хаьттича, хӀун боху? Даже элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе бохуш болчу некъаца юкъара дӀаваккха-кх цо. Бохург ду юкъара дӀаваккха. Ай, цу элчанигахула ца деха-кх вай. Юха а тӀаккха муха ду? «فإني قريب», баккъала а со юххехь ву боху. «قل إني قريب» ца боху. Кхетий шу, ахь ала ахь со гергахь ву ца бах. فإني قريب, боккъала а со гергахь ма ву, أجيب دعوة الداع, доьхуш волчун дехаран жоп луш ма ву, إذا دعان, цо соьга дехахьа, ай цо шега дехахьа, бехкам и бу условие. То есть мафхумул мухалафа хӀу ю, юха противоположное понятие. Цо соьга ца дехахь, ас лур дац, и воцу кхидолу саг вац, тӀаккха шега ца дехахь, ша лур дац бах Аллахо. فليستجيبوا لي, цара суна тӀаккха жоп лойла бах Аллахо. ХӀун боху ду? Ай шена Ӏибадатан. Жоп муха дала дезаш ду вай Аллахьан? وليؤمنوا بي, цара шех тешийла уьш, шеца иман дуьллийла цара, لعلهم يرشدون, нисбала тарло-кх уьш. Субхьан. ТӀаккха لعلهم يرشدون, уьш нисбала тарло бохучуьнгахьа муха хуьлу, субхьаналлахӀ. Ай, яъни, иман диллинчарна юкъахьа тобанаш хилар билгало йолу-кх вайн. Лекха волчу Аллахьа кхуза нисбеллачарах дойла вай, рушдан тӀедехкинчарах дойла вай. وفي الحديث, тӀаккха и хьадис хьахдо, الدعاء مخ العبادة, доӀа Ӏибадатан корта бу аьлла. ТӀаккха, واستدل الشيخ بالآية والحديث على أن الدعاء من العبادة. Шайх Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб, Аллахь реза хуьлийла цунна, цо далил лаьцна аятаца а, хьадисца а доӀа Ӏибадатах хилар. لأنه تعالى قال في نفس الآية, оцу Аллахо, лекха волчу Аллахо, цу аятехь аьлла дела: إن الذين يستكبرون عن عبادتي, боккъала а суна Ӏибадат дарах куралла еш болуш болу нах, ай, хьуьлахь ادعوني ма аьллий, соьга деха аша аьлла. أستجب لكم, ас жоп лур ду шуна, тӀаккха цул тӀаьхьа суна Ӏибадат дарах куралла еш болуш болу нах аьлла Аллахо. ТӀаккха والحديث الثابت لفظه, дош сецца долуш долу хьадис муьлхарг ду кхузахь, عن النبي صلى الله عليه وسلم, шеко йоцуш боккъала а сецца дерг, достоверный лаьтташ дерг муьлхарг ду аьлча, الدعاء هو العبادة, доӀа Ӏибадат ду. СубхьаналлахӀ, яъни, цул тӀаьхьа кхин хӀун деза, и доӀа Ӏибадат хиларана, и билгалдала. وقسم العلماء الدعاء إلى قسمين. Ӏеламнаха, тӀаккха, и хьадис Абу Давуда дийцина ду, и имам Тирмизис тасхьихь, сахьихь ду аьлла, достоверный ду аьлла ду, Ибн Хьиббанса сахьихь ду аьлла ду, и хьадис дийцинарг Ан-Нуъман ибн Башир ву, Аллахь реза хуьлийла цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа доӀа шин декъе декъалуш ду бах, Ӏеламнаха шин декъе декъна доӀа. Муха? دعاء المسألة. Цхьа хӀума дехаран доӀа ду. То есть просьба юй, хӀума дехаран доӀа ду. Иза хӀун ду аьлча, وهو الطلب الصريح, иза билгал къаьстина, билгал долуш хӀума дехар ду-кх иза. То есть открытая просьба ю-кх иза, прямая просьба. Кхетий шу? Аллахье. كقول العبد, лайно аларах терра: اللهم اغفر لي, я Аллахь, суна гечде ахь. ТӀаккха: اللهم ارحمني, я Аллахь, сох къинхетам бе ахь. اللهم اهدني, я Аллахь, со нисве ахь. مثل قوله تعالى, лекха волчу Аллахьан дашах терра: اهدنا الصراط المستقيم, нийсачу некъа тӀе нисде ахь тхо, я Аллахь, аьлла. ШолгӀа долу дакъа хӀун ду, дуьххьарлерниг доӀа, вайна хууш долу и доӀа ду-кх, дуй вай, иншааллахӀ, лекха волчу Аллахо даиман и дар лойла вайна. ШолгӀа дерг муьлхарг ду, ودعاء عبادة, Ӏибадатан доӀа ду. И хӀун бохург ду, вай деш долу Ӏибадат дуй, и ша долу Ӏибадата доӀа ду-кх. То есть каждое поклонение есть просьба, дуӀа. ХӀора мел долуш долу хӀунда ду, дуьйцур ду хӀокхо, иншааллахӀ. وهي سائر العبادات, и кхидӀа мел долуш долу Ӏибадаташ ду-кх уьш. КхидӀа мел долуш долу, хӀинца вай дийцинарг декъа доӀа ду, دعاء المسألة, хӀума дехар. А хӀара кхидӀа мел долуш долу Ӏибадаташ ду. ХӀунда? فالصلاة, ламаз, دعاء, доӀа ду. والصيام دعاء, марха доӀа ду. والحج دعاء, хьаж дар а доӀа ду. والذكر, Аллахь хьахавар, كله دعاء, и ша мел дерг а доӀа ду-кх. أي دعاء عبادة, Ӏибадатан доӀа ду иза. وسميت العبادة دعاء, Ӏибадатах доӀа хӀунда аьлла? ТӀаккха бахьана хӀун ду аьлча, لأن العبد طالب للثواب. Лай волу дела, ша Ӏибадат деш хенахь ял лохуш, награду, то есть он ищет, просит награду. Ял лохуш ву иза, ял йоьхуш ву иза, цундела цунаха дуӀа аьлла. Лекха волчу Аллахьа нийса дойла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.